Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Lendi le 25 Novanm. Nou konmans bilten avek gran tit. Sesel i zwenn avek lezot pei pour mark 16 zour sansibilizasyon kont vyolans ant zonm ek fanm apartir ozordi. Lasanble i aprouv bidze pour Minister Zafer Lafanmir e bann lazans ki tonm anba li. E Minis Zafer Lafanmir i dir ki apartir lannen prosenn, progranm Carer pe al pas atraver en reform. Alokazyon Lazournen Lafors Defans ozordi, SPDF in organiz aktivite kot solda avek long letan servis in ganny rekonpanse, serten in ganny promosyon e in osi annan en parad militer. Moses Pratt in finalman rankontre bann dimoun ki ti sov son lavi, en moman ki in dekrir konman emosyonnel, e analis in dir ki bann kondisyon letan ekstrenm ki pe arive dan lemonn i asosye avek sanzman klima. Nou al lo bann detay aprezan. Reprezantan Lasanble Nasyonal lo Komite Gender Equality Forum Parlmanter SADC, Regina Esparon, in demann popilasyon pour servi sa 16 zour kont vyolans domestik pour reflesir, rode ki sosyete i kapab fer, kwa ki bezwen sanze pour ranforsi, pour protez bann viktim vyolans domestik. In demann popilasyon pour kondann bann tel aksyon e pour siport bann lorganizasyon ki pe protez sirtou bann madanm ek zanfan ki statistik i montre i souvandfwa pli vilnerab. In dir sa lo konmansman sa 10 zour kont vyolans domestik ki konmanse ozordi e ale ziska le 10 Desanm. Nou bezwen entansifye nou zefor atraver plis progranm edikasyonnel pour ede dan sa lalit. Zis sa lannen, Zanvye ziska ozordi, 376 ka labi vyolans in ganny raporte. 325 in fini ganny anmenn ankour, 51 i ankor anba investigation e parmi sa 51, i annan ka ki'n ganny retire. Nou bezwen ranforsi nou zefor pour annan plis lenstitisyon pour shelter bann viktim tanporerman, letan zot pe pas atraver sa bann sitiasyon. Nou bezwen annan lalwa ki morde e ranforsi bann lenstitisyon ki pe travay ek sa bann viktim. Mr Speaker, sa prozedlwa ki gouvernman ti promet pour met an plas dan sa lalit in ganny gazete an Out sa lannen. Cabinet of Ministers in fini aprouve, me ziska prezan i pa ankor ariv devan nou Lasanble pour debat e aprouve. E Minis Lafanmir, Zafer Sosyal, Mitcy Larue, ki ti dan Lasanble bomaten pour diskit bidze Lazans Proteksyon Sosyal, in dir ki lannen prosenn, prozedlwa lo size vyolans ant zonm ek fanm i ekspekte ariv dan Lasanble. Madanm Larue in dir ki antretan, i enportan pour kontinyen sansibiliz dimoun, enkli bann zenn, e koz lo sa size vyolans ant zonm e fanm. Annan defwa, vyolans i reste tabou. Dimoun pa koz lo la, alor i enportan ki dimoun i koz lo vyolans e dir non a nenport ki form vyolans. Nou'n vwar statistik, akoz nou ti fer o nivo Minister, nou fer statistik, nou'n vwar kantite dimoun ki'n deza sibir rape, ki'n deza sibir lezot form vyolans, e nou konman en sosyete, mon krwar nou bezwen lalit, tou dimoun ansanm, lalit pour ki sa i arete. Nou a dir elimin li si posib, me i pou pran letan. Kot i konsern lalwa, wi, lalwa in fini ganny gazete, e byensir lannen prosenn nou pou fer sir ki lalwa i vin kot Lasanble pour nou, dan form white paper, pour nou diskite avan nou anmenn dan Lasanble pour nou kapab aprouv sa lalwa. Akoz i enportan pour annan lalwa, epi konsantre osi lo bann striktir ki nou bezwen met an plas pour nou kapab donn sa bann servis. Minis pour Zafer Lafanmir in dir ki pour le moman, zot napa en unit ki siperviz bann carer e ki apartir lannen prosenn, progranm carer pe al pas atraver reform. Antretan, Sef Egzekitif Lazans Proteksyon Sosyal, Mark Simeon, i dir ki annan serten travay ki'n konmanse pour vwar soutenabilite bidze pour Lazans Proteksyon Sosyal. In dir sa pandan diskisyon lo bidze sa lazans ki Lasanble in aprouve bomaten. Sa Sef Egzekitif Lazans Proteksyon Sosyal, Msye Marcus Simeon, i dir dan sa 1.45 bilyon roupi bidze pour bann progranm e benefis Lazans Proteksyon Sosyal, 75% ladan i al pour pran swen avek sa anviron 10,000 pansyoner ki annan dan pei. E sa i vedir zot sekirite sosyal e carer ki bezwen pour pran swen avek zot. Apre sa, i annan benefis dezabilite ki 15% sa bidze. Welfare li, lasistans sosyal ki zot kontan konnen, i 5% laba. Apre sa larestan 19 progranm i share 5% sa bidze ki reste. Ok? So the big tier i trwa progranm. Retirement benefit pli gro, 800 ekek milyon dan 1.4, home care pres 300 milyon, e disability benefit osi pres 200 milyon. Lot lannen, i annan bann gran travay ki annan devan nou. Deza, World Bank in antre atraver Minister Finans, pe ed nou avek bann progranm lo ki mannyer nou kapab fer li pli soutenab moving ahead. Akoz nou fini konnen pour dir popilasyon pa pe vin pli zenn, i pou pli aze. Lo size bann home carer ki Minis Mitcy Larue, ki Lazans Proteksyon Sosyal i tonm anba son minister, i dir ki aktyelman napa en unit ki sirvey bann carer pour kapab swiv e evalye zot travay. E ki progranm home carer pe al pas atraver en reform apartir lannen prosenn, kot pou annan en sistenm profiling lo tou bann dimoun ki bezwen sa servis e kot carer pe osi al ganny formasyon. I dir ki bokou bann benefis tel ki carer ek benefis envalidite, menm si target se pour kit zot soutenab, parfwa i difisil kontrole. Par egzanp, si sa dimoun la ozordi pa pe ganny carer, i kapab zis ganny li en latak, demen i bezwen carer. Nou pa prevwar, e nou pa kapab prevwar. Nou pa kapab prevwar dan minister pour nou dir, be, nou pou ganny sa, sa defwa, ler in ariv Septanm, nou pe dir napa larzan. Mwan, demen, mwan osi, mon vin en dimoun avek dezabilite ki mon ti byen en aksidan, en keksoz, ou konpran? I bann keksoz, i bann keksoz ki nou pa kapab evite. Par kont, i dir ki menm si parfwa bokou dimoun i kritik sistenm welfare, lo sa size, lazans in fer en gran progre pour redwir lakantite dimoun ki depan lo sa servis. E nou'n sorti 80 milyon an 2017. E sa lannen nou'n 55 milyon. E la pour lannen prosenn nou'n prozekte 47 milyon. E nou annan en nonm 1400 dimoun la ki lo welfare. Savedir nou'n tir en bon pe dimoun lo welfare. E lamazorite dimoun kot ti pe ganny welfare, kot lakour ti annan serten dimoun adilt ki pa ti pe travay. Prezan, bann dimoun in ganny met anba, serten in ganny met anba URS, e serten an travayan avek lanplwa, in kapab ganny met dan lanplwa. Malgre serten progre ki'n annan pour redwir depans welfare, par egzanp, bann manm ti konsernen, zot ti demande kwa ki pe ganny fer vreman pour redwir bidze sa lazans. Nou fer sir ki ASP pe montre nou kote i pe divert en pe bidze oubyen lanfaz. Savedir al towards URS rather than welfare. E nou sipoze annan sa travay ki World Bank pe asiste nou pour get the social protection an zeneral, get li ki bann kriter ki ganny servi pour donn lasistans, get bann kriter ki nou annan la, si i realistik. Bokou i iniversel, bokou osi i baze lo means testing, petet an close proximity household. Nou bezwen get posibilite ki mannyer nou expand sa pour get lezot fanmir osi ki pa dan household, selman ki fanmir avek, ki mannyer kapab asiste. Ler ti'n ariv ler pour vote, bann manm ti vot an faver sa bidze 1.45 bilyon roupi pour bann benefis e progranm ki sa lazans i zere. Apremidi, Lasanble ti osi aprouv bidze pour ladministrasyon sa lazans. Lasanble ti osi diskit e aprouv bidze pour Konsey Dimoun avek Dezabilite. Apre, zot ti aprouv bidze pour Minister Zafer Lafanmir li menm e lezot lazans ki tonm anba sa minister. E Lasanble in osi aprouv bidze pour Departman Imigrasyon ek Leta Sivil, sa en sonm 61 milyon 575 mil roupi. Lasanble in osi aprouv bidze total pour Minister Lanplwa, Imigrasyon ek Leta Sivil, 89 milyon 936 mil roupi. Ozordi, le 25 Novanm, i lazournen Lafors Defans. Pour sa lokazyon, en aktivite ti'n organize kot baz Gard Lakot Sesel, kot Prezidan Danny Faure, ki osi Komandan an Sef Lafors Defans, ti envite doner. Pandan seremoni, in annan en parad militer e osi rekonpans pour bann zofisye avek long servis e promosyon pour serten zofisye. Seremoni bomaten pour komemor Lazournen Lafors Defans in konmans avek en parad militer kot in annan trwa platoun ki ti pe reprezant trwa brans militer Sesel. Sa i Special Force Unit, Coast Guard e Air Force. Bann platoun ti premyerman pase e salye Prezidan Danny Faure e bann zofisye militer lo slow march. Osi, pandan sa seremoni bomaten, bann solda ki annan 30 a 40 an servis ti ganny rekonpanse. In osi annan trwa rekonpans spesyal. Pour komemor Lazournen Lafors Defans, parey i leka pour bann lannen presedan, serten zofisye in ganny promosyon. I annan trwa ki'n sorti kaptenn pour vin mazor, sa i Daniel Roseline, Alain Pierre e Hans Radegonde. In osi annan 13 ki'n sorti lyetnan pour vin kaptenn. Sa i Michel Souris, Steve Asba, Rhonda Yupa, Anthony Barat, Marcus Lest, Kelvin Fremino, Archie Dizis, Julio Waro, Samuel King, Stephanie Therésine, Dania Woodcock e Anthony Morel. E in osi annan trwa sorti segon lyetnan pour vin lyetnan. Sa i Ron Jesse, Daniel Agnès e Ricky Léon. Apre sa, bann solda ti reafirm zot langazman anver SPDF par repet zot promes. Mon pou touzour met mon misyon avan tou. Mon pa pou zanmen aksepte defet. Mon pa pou zanmen abandonn lalit. Mon pa pou zanmen abandonn en kanmarad ki'n ganny blese. Letan i ti adres bann ki ti la, Sef Lafors Defans, Kolonnel Clifford Roseline, ti dir ki an selebran Lazournen Lafors Defans, zot sezi sa letan pour reflekte lo zot lorganizasyon, vwar son pase e retir leson lo bann lannen ki'n pase e levennman ki'n arive. Nou rezouir le prezan e apresye sa lafors ki'n pran en nouvo souf pour vin enn ki pli modern e profesyonnel e pli adapte avek realite ozordi. En lafors defans ki pli focus ver son manda konstitisyonnel pour defann nou patri e asir sekirite nou pep, san okenn faver ou diskriminasyon ras, kouler, lapartenans politik, relizye ou ot. Lape, sekirite e stabilite Sesel ki egziste ozordi i nou sel priyorite. E lefe ki sa i en realite ozordi, i en rezilta nou bann travay, sirman zistifikasyon nou legzistans. Kolonnel Roseline in fer resorti ki pandan sa lannen, SPDF in fer bokou pour restriktire e reorganiz son lafors pour fer fas avek larealite ozordi, asir larelev e fer ki sa lafors i reste relevan dan sa sosyete ki nou pe viv ozordi e enn ki pare a tou pri pour fer fas avek bann menas e lensekirite ki egziste dan pei, dan larezyon e dan lemonn. SPDF pe travay dir pour met an plas bann mezir, progranm e asir en lanvironnman konvenab pour asire ki bann zenn i zwenn lafors e ki bann ki ganny formen i desarz zot rol e responsabilite enportan i reste dan lafors e servi nou pei ek dedikasyon. Sa lannen nou'n war bokou bann ki pli ansyen pe pran zot retret e en nouvo zenerasyon zofisye pran bann responsabilite enportan e stratezik dan diferan unit. Nou'n osi temwanny komisyonnman plizyer zenn zofisye, parmi plizyer madanm, pour asir sa balans e donn lenportans egalite fanm ek zonm e rol ki toulede i zwe dan nou lafors e dan nou sosyete. Apre sa, parad ti repas ankor pour salye Prezidan Faure e bann zofisye militer, sa fwa si lo Quick March. Nou kontinyen avek nouvel. Lazans Tenny Dife ek Sovtaz lo Praslin in resevwar serten lekipman ki pou ed zot konbat dife lafore. Parmi i annan en laponp avek tenk delo, pyes pour sa laponp e sak pour met bann lekipman ladan. Se Fon Adaptasyon ki'n donn sa bann lekipman. Bann proze anba Ecosystem Based Adaptation i annan pour bi redwir vilnerabilite Sesel fas a lefe sanzman klima e konsantre lo en mank delo e osi linondasyon. Se trwa travayer proze EBA ki ti prezant sa bann lekipman tenny dife ek bann zofisye Lazans Tenny Dife ek Sovtaz, dan prezans Anbasader Franse pour Sesel, Dominique Mas, manm Trass e travayer Lotorite Park Nasyonal, parmi plizyer envite. Zofisye senior kot Lazans Tenny Dife ek Sovtaz, Régis Bethou, i dir ki sa donasyon pou en gran benefis pour zot lazans. This donation will be of great benefit to the agency, as we are actually lacking of such facilities. It will enable us to perform in a more effective manner, that is, to minimize the adverse environmental impact in relation to forest or bushfire incident, especially here on Praslin Island. Sa bann lekipman in aste La Réunion e se Anbasader Mas ki'n fasilit korperasyon ant Sesel ek La Réunion. Je vois là, cette semaine après mon arrivée aux Seychelles, un projet réel, un projet concret, une réalisation concrète de cette coopération entre la France et les Seychelles à travers nos amis de La Réunion. Responsab kominikasyon kot Lazans Tenny Dife ek Sovtaz, Jones Madeleine, i dir ki sa bann lekipman pou amelyor zot servis. I pou siplimant sa bann lekipman ki nou annan. Nou deza ganny en pe lekipman oparavan avek La Réunion, me i pa ti sifi. La, avek sa ki nou'n gannyen la, enn, i fikse byen menm lo nou transpor, i fer ki nou kapab ariv en pti pe pli lwen dan lafore e ki nou pa bezwen anmenn bann gro gro laponp avek nou. E nou annan bann lekipman sak ki pou ede pour nou kapab met bann lekipman adisyonnel ladan pour nou kapab anmennen si i annan lensidan dife. E vi ki sa proze i pe travay osi lo kote lanvironnman, nou, Fire Service Praslin pe travay ansanm avek EBA e nou pe kontinyelman travay dan rebwazman lafore. So, i pou ed nou osi pour met bann plant dan sa sak anmenn dan lafore pour nou kapab kontinyelman travay avek, mon kapab dir. SNPA i zwe en gran rol dan proteksyon nou lafore kont dife ou lezot dezas, e sa lotorite in war li en bon loportinite pour envestir dan en laponp ki'n kout zot plis ki 100 000 roupi. Nou ti deza oparavan annan lekipman ki'n konmans vye, me la nou'n ede, nou'n ganny sa partnership ansanm avek proze, kot nou'n envestir en pe larzan nou osi pour nou renouvle en pe nou bann lekipman ki nou annan. Sa larzan i form parti bann larzan ki SNPA i anmase. Sa i vin dan reveni ki nou kolekte atraver bann park maren, bann lezot resours fore ki nou vann. So, tousala nou'n pran, nou ti'n anmas en pe lekipman pour, en pe larzan pour aste lekipman dife. E la proze, ler ti pe fer vini koumsa, nou'n war en bon loportinite pour nou envestir ladan. En pe nou prop funds pour nou kapab protez en pe leritaz nasyonal Sesel. Bann envite ti ganny sans vwar en demonstrasyon kot laponp pe ganny servi. En zonm 22 an, Yannick Dufresne, ki reste Perseverance 2, in ganny kondannen 2 an prizon an posesyon 19.77 gram eroin e lentansyon pour fer trafik avek sa drog. Dufresne in pled koupab pour sa bann lofans. Lakour Siprem ti pas santans lo li Vandredi. I ti ganny arete pli boner sa mwan par zofisye ANB Perseverance 2 avek sa drog. Sa kondannen i lo progranm reabilitasyon. Ziz in ordonnen ki i kontinyen swiv sa progranm kot prizon Montagne Posée. Moses Pratt, ki ti ganny anmase le 21 Mars 1991 Anse Déjeuner, ti en pti baba fek ne ki ti'n ganny abandonnen dan brousay. In ozordi finalman rankontre bann dimoun ki ti ede sov son lavi. Sa rankont ti fer kot VIP Lounge, kot airport. Moses, ki reste Lalmanny, in kit pei abor Qatar la aswar. Sa rankont ti vreman emosyonnel. Letan Madeline Augustin, Liza Maria, Ray Maria e ansyen serzan Paul Bell ti zwenn Moses avek son madanm Isabelle. Zot ti isi pandan 16 zour, kot zot in vin pas zot lindemyel. Nou pou retourn lo sa reportaz dan enn nou prosen bilten. Lalyans Fransez in rekonpans bann nouvo talan dan en seremoni resaman. Tenm ki bann artis ti gannyen pour travay lo la, sete Madanm. Desen lo vit, skilptir e metod lapentir alternativ ti bann travay ki viziter ti kapab vwar kot Lalyans Fransez pandan konpetisyon Talan Emerzan. Sa pri rekonpans bann artis ki bokou dimoun pa ankor rekonnet. Sandra Rivera ti ranport sa pri ziri. I ti ganny swazir par en group artis ek profesyonnel ki ti pe ziz sa konpetisyon. Sandra ti ganny 10 000 roupi pour son bann tablo ki in fer lo dibwa. Tenm son travay ti fanm. I dir ki pa ti pe ekspekte okenn pri. Mon art, mon fer li, mon servi tou bann, parey ou vwar bann vye bout dibwa, bann dibwa drive osi, bann vye bout bato, ki mon penn, mon servi toilet paper e lapentir delo, e osi mon fer carving, mon carve. Parey bann vye bout dibwa ki mon fer, mon war vye lapentir in deza lo la, zis mon carve sa laform ki mon trouve la. Stephy Senek i ranport sa pri lodyans. I ti ganny maksimonm vot sorti kot dimoun ki ti al vizit Lalyans an Septanm. Stephy ti ganny 5 000 roupi pour son bann tablo ki montre vezetasyon. Prosen edisyon sa pri Talan Emerzan in planifye pour 2021. E nou revwar bann gran tit pour termin sa bilten. Sesel i zwenn avek lezot pei pour mark 16 zour sansibilizasyon kont vyolans ant zonm ek fanm apartir ozordi. Lasanble i aprouv bidze pour Minister Zafer Lafanmir e nou osi konmans deba bann lazans ki tonm anba. E Minis Zafer Lafanmir in dir ki apartir lannen prosenn, progranm Carer pe al pas atraver en reform. Alokazyon Lazournen Lafors Defans ozordi, SPDF in organiz en aktivite kot solda avek letan servis in ganny rekonpanse, serten in ganny promosyon e in osi annan parad militer. Moses Pratt in finalman rankontre bann dimoun ki ti sov son lavi, en moman ki in dekrir konman emosyonnel, e analis in dir ki bann kondisyon letan ekstrenm ki pe arive dan lemonn i asosye avek sanzman klima. Vwala, se avek sa ki nou termin sa bilten. Mersi pour swiv.